Quand on est resté plusieurs jours, comme moi, sans avoir écrit le moindre vers, le plus petit morceau de poème, parce que tout simplement, on a été obligé de rédiger autre chose. Articles divers, préface, avant-propos, éléments de langage pour un discours en cours. Alors, on a le sentiment d'être seul, d'avoir perdu quelque chose, de s'être peut-être arrêté en chemin. Quand nous avons voulu, quelques amis et moi, mettre sur pied un nouveau projet, les Assises internationales du merveilleux, nous sommes tout naturellement allés voir certains de nos partenaires pour leur présenter le dossier chiffré, pour leur expliquer ce que nous envisagions de faire, ce à quoi nous rêvions, la nécessité d'une pareille initiative. On a ri à notre barbe et à notre nez. On a refermé la porte derrière nous ou, plus franchement, on a rappelé le mauvais contexte général. Mais le merveilleux n'a nul besoin de contexte pour s'affirmer, pour rallumer nos feux intérieurs, raviver la flamme de l'espérance, la plus vitale, la plus épanouie, la plus catégorique aussi. L'espérance qui, nous l'avons dit déjà, toujours mérite d'être récompensée. Jamais rien ne résiste au merveilleux. Jamais rien ne s'oppose au merveilleux. Pas d'avenir et pas d'espoir sans le merveilleux. Le merveilleux est l'un des plus courts chemins parmi ceux qui conduisent à l'avenir immédiat. Le merveilleux n'est pas une salade, un paysage, une quelconque autorité. Le merveilleux, c'est le symbole des citoyens du monde, de la rose impossible, d'une république réincarnée. République sans frontières fixes, sans bavures intempestives, sans regrets éternels. République encore, sans mélancolie et sans mauvais souvenirs du passé. République fière et dressée. République de l'instant présent. Le merveilleux est une digue, un théâtre, une chapelle, une fondation, un rempart, un quai de gare, un aéroport, un coin pétri d'absolu, une vérité ou même une vaste région tantôt verticale, tantôt horizontale. Le merveilleux est la maison de l'amitié. Le merveilleux est un espoir, le futur proche, la fronde qui s'impatiente ou qui gronde sous la menace. Le merveilleux navigue sur les flots bleus du rêve. Il est cubiste, dadaïste, surréaliste, futuriste, existentialiste, situationniste, voire actualiste. Le merveilleux ne fait jamais naufrage et ne répond à aucune misérable provocation. Le merveilleux est un tout. Tout est merveilleux. Allez, allez, compañeros, ne cédons pas au stress, à la panique. Le merveilleux est une aubaine, la dernière chance à saisir. Le merveilleux est une terre promise, une trace laissée dans le grand ciel des oiseaux et des hommes. Le merveilleux est résistance, il ne connaît ni l'avarice, ni le cancer, ni les affres du désespoir, ni les fièvres de l'absence. Le merveilleux est un songe qui en réunit plus d'un. Allez, allez, compañeros, repoussons les idées noires, pourchassons les passions tristes et retournons voir nos mécènes, nos partenaires, qui eux aussi, vous le savez, ont bien besoin du merveilleux. Le merveilleux est amour, il change la vie, transforme le monde. Le merveilleux est inhabituel et pourtant exact au rendez-vous de l'impossible. Le merveilleux est tout le temps digne. Le merveilleux est maintenant poème. On n'en a jamais fini avec le merveilleux. Partenaires et mécènes, accueillez-nous sans fin, accueillez notre rêve de merveilleux. Nous vous enverrons bientôt des cartes postales du merveilleux.
Le merveilleux, c'est l'autre pays, l'autre continent, la 5e saison, le 8e jour de la semaine. Le merveilleux, c'est la 25e heure, toute la noblesse du monde. On s'incline toujours devant le merveilleux et on remercie le merveilleux. Le merveilleux est libre comme l'air. Guerre silencieuse tue plus blond que blanc. D'ailleurs, donner autre part une mort chirurgicale, n'est-ce pas pour tuer la guerre? Sur l'autre rive, loin, ailleurs, terreur au fond des chairs s'élève par capillarité. Les hommes vivaient ensemble, attachés à faire et à se taire, à serrer les mains, à fermer les yeux. Et voici brandon de haine rallumé, boîte de Pandore, scène des temps qui ne changent pas toujours de drapeau, ni même de peau. Les rues se défigurent, vigilance à chaque instant. À l'oblique de l'embrasure d'une maison, âme fendue, courir avant l'ombre tombée du ciel, tourner après décombres, vendre n'importe quoi à n'importe qui. Exil prépayé, pris en éventail, recyclage des petits riens qui représentent tout, parfois. Marchandage sans pénurie, on sacrifie, on corrompt, on espère, on prie. Pour un ailleurs désiré, détours et longues marches, traversées tumultueuses, échanges effrois contre galères ou le contraire. Chance versatile. À l'arrivée, une fois encore, conjurer la mort, même à petit feu, quelque part, en territoire où le cœur n'a de mémoire. Et par-delà Mare Nostrum, des journaux télévisés déversent informations et jouent riches partitions sur des violons de sentiments. Des premières années, audience sans faille. Pour la 3e fois, maman dit à Rose, à table devant l'écran, « Mange ton pain, sois sage. Regarde, la petite fille pleure parce qu'elle n'en a pas. » « Pourquoi ?» demande l'enfant. « Parce qu'il y a des méchants. »« Pourquoi ?» répète Rose, qui tend son pain vers l'image. Alep, ville ottomane, en ton sein de perles fines, de ma sueur s'exhalent des odeurs de thym et d'olive. J'erre dans l'entrelacs de tes ruelles, le long de tes maisons de pierres grises et blanches, avant de porter l'étincelle de mes pas dans les souks. Voici l'âne à la robe de cendre du colporteur édenté, les sacs d'abricots moelleux et les cigarettes de contrebande. Alep, ville trop vite quittée, tes dynandiers me battent les tempes, tes idoles aux yeux de cornaline m'interrogent dans le parfum des roses. Voici les bicyclettes noires, les tricycles chargés de rouleaux, de soie irisée, des vêtements marqués au sceau de l'Amérique. Alep, ville de contraste, ville diaprée, où s'attarde le luxe,
quartier d'Aziziyeh, combien de femmes as-tu attirées et séduites? Alep, petite musique dans ma tête, ville nébuleuse de palmiers, de jardins, à l'ombre des universités et des madrassas. Damas, Damas la douce, la sonore, la sucrée aux yeux de pistache, ville où les vérités prolifèrent, montent au ciel des oxydes entêtés dont les tamaris à l'ombre fragile s'affligent. Rite et vierge à la peau de sang soleil, Damas, combien d'enfants s'inscriront dans la mémoire, dans ta mémoire, avant que ta grandeur ne se réveille? Ivre de poussière, les lauriers roses patientent. À Mahmoud Darwish. Ta voix et musique sous un ciel infanticide. Ta voix aux effluves de jasmin a le goût des dattes. Elle s'avance sur la portée de l'histoire. Arable. La terre est orange, par tendresse adoucie. La terre est amandier, par chaque main plantée. La terre est la laine pour vêtir chaque corps. Mahmoud Darwish a la langue irréductible venue d'espaces captifs, violentés. Le souffle des rencontres est suspendu. Inestimable est ta voix qui ne peut se taire. La paix déserte les arbres déchirés. L'exil tisse des fils intangibles du temps, où résonnent des langues hors l'empreinte mère, et s'exhalent des fleurs inconnues. Ton chant participe à l'amour. L'histoire obstinée de voir rire le soleil comme l'oiseau au-dessus de l'olivier se décline sur les pages de ta vie. Hier, présent et futur, la langue, chair et terre, pensée et mémoire coulent d'une source indéfectible qui se rit des murs et des barbelés. S'enchaînent les chaînes, jour après jour. Complice, le non-vouloir détourne le regard. Demain tarde à venir, où les jarres de l'arrogance seront épuisés. D'amour blessé, et la voix qui ne peut se taire.
pourrait être encore tranquille, comme le lac, ces vagues désuètes qu'on regarde en attendant la mer. Mais les voilà. Ils sont 7, en promenade, le pied lourd, le pas traînant. 7, 3 filles, 4 garçons, ramassés en fagots. Elle, la femme, les accompagne. Elle leur dit « c'est beau ». Puis torchonne sur le banc les gouttes de la dernière averse, s'installe sur le dossier, plus sec, se penche vers son téléphone, pianote. Les 3 filles s'assoient sur le banc encore mouillé. 3, tassés, blocs d'indifférence détachés d'on ne sait quelle paroi de vie, regardent sans le voir le lac qui leur vient aux yeux. Les garçons restent debout, chacun pris dans la glaise de son silence. Elle, toujours voûtée sur son téléphone, miroir, son beau miroir, qu'elle frappe de ses 2 pouces, lutins agiles au bout de son corps lourd. Elle, brusquement se lève, on s'en va. Ils bougent, tanguent, claudiquent, disparaissent, nous laisse la lente rumination des vagues, l'absence. L'automne dépouille à tout vent un paysage livré à la métaphore. Larguée, débarquée, la vie ne tient plus qu'au fil des images. Les canards flottent comme des jouets dans la baignoire. Le brouillard, comme échappé d'un ciel de cendres, enfume le lac. Et les mélèzes. Par où les attraper, les mélèzes, avant qu'ils ne soient nus, les pieds noyés dans une mare d'épines? La vie des proches est lorgne sur des champs rasés de près, fringant dans leur nudité de terrains à vendre. Au bout des rails, 4 murs gringalets. Une gare en sentinelle sommeille dans le brouillard. Un homme sans bagage attend, le froid le déshabille. Il n'y aura pas d'ombre aujourd'hui. On voit le jour qui peine, paresse de grisaille, et la pluie qui s'ensuit. Samedi, jour des seigneurs en 4x4 et gros monospace. Bruit de rue, rien à entendre, ça nous traverse. À l'arrêt du tramway, on lève le pied pour attendre, on lève la tête, on lit, temps d'attente indisponible. Le temps nous lâche, lui aussi. On frissonne sous le manteau, l'air vibre d'un petit air d'impatience, on piétine, piétiner. Le pire pour les pas, cette danse étriquée qui n'avance à rien. Seule issue, la vengeance. Je vais mordre au plus charnu du temps, la lenteur. Le vol d'un héron, son cri,
et le passage d'un tracteur dont le moteur me mouline le corps. Tout ce qui m'abritait vole en éclats et me laisse comme écorché. Je pourrais pleurer devant une nichée de canards pour lesquels mon regard n'a pas plus de poids que le roseau qui se penche avec l'espoir fou de faire une ombre au tableau. Ceci est un air connu, un air que j'ai chanté naguère en très bonne compagnie. Moi, petit blanc, petit blanc, petit blanc, j'ai si souvent attendu avant de lever le camp. Moi, petit blanc, petit blanc, petit blanc, j'ai cru que j'avais des ailes pour tenir jusqu'au printemps. Je n'ai jamais caché cette part féminine en moi, et surtout je n'ai pas cherché durant ma vie déjà longue à opposer, comparer la femme et l'homme, à privilégier un sexe plutôt qu'un autre. Qu'on ne s'y trompe pas, je suis un homme joyeux et tendre, un homme blessé, fatigué, désabusé, malmené quelquefois. Mon enfance fut heureuse, cependant, parmi les femmes de la maison, mon enfance entourée d'elles, car j'ai grandi avec elles, je les ai aimées presque toutes, celles évidentes, lumineuses, vues, remarquées, simplement croisées ou assurément rencontrées. Je me suis vu même flottant au-dessus d'elles ou marchant dans leurs pas, à leur côté. Évidemment, j'ai aimé ces femmes. Est-ce de ce fait un crime que punit la loi? Moi, petit blanc, petit blanc, petit blanc, j'aurais voulu en moi laisser entrer le vent. Moi, petit blanc, petit blanc, petit blanc, j'aurais bien voulu tenir jusqu'au prochain printemps. J'ai aimé des femmes proches et lointaines à la fois. Et sur la question de l'égalité, je n'ai jamais fait aucun mystère de ma ferme position. Tous égaux, ai-je le plus souvent crié, alors qu'on cesse de me reprocher ce qui n'existe pas, ce qui n'a pas eu lieu, qu'on juge mes actes, les faits têtus de la réalité, et qu'on me laisse aller nu sous l'orage, dans la fièvre du sang, qu'on me laisse filer droit et libre sur la page d'encre, qu'on me laisse errer à ma guise et sans frontières, sans quota, surtout sans quota. Homme, femme, mode d'emploi. Moi, petit blanc, petit blanc, petit blanc. Homme, femme, nous sommes presque tous les deux à la fois. Moi, petit blanc, petit blanc, petit blanc. Moi, petit blanc, mâle dominant d'un peu plus de 50 ans. Sur le coup, cela m'a fait marrer qu'on puisse ainsi se dérober sous mes propres pas et me traiter de la sorte, non sans une solide et détestable arrogance. Ne m'insultez pas, madame, je suis une femme comme une autre. Des nouvelles ombres maintenant s'agitent encore autour de moi. Moi, petit blanc, petit blanc, petit blanc. Qu'est-ce que c'est qu'un couple? Une entente, une association? Le mot couple est assez bizarre. Drôle de mathématiques qui s'arrête à deux. Une conjugaison à deux personnes. Je veux, tu veux, je veux pas, tu veux pas. Un couple 1 plus 1 ou 1 plus 1 ou 1 plus 1. Couple, est-ce l'idée de base binaire dans une espèce, un ordre, une numération?
Dans l'Arche de Noé, les couples s'en viennent, ils passent le porche d'entrée et sont ainsi comme des mailles qui s'ajoutent aux autres mailles d'un grand tout. Dans l'Arche, chaque couple est uniforme. L'un du couple ne diffère pas de l'autre. Ils sont seulement en complémentarité rigoureuse, car de l'un plus l'autre naîtra la suite, une petite multitude de clones de cette dualité. Le couple ne serait-il rien qu'un facteur de suite? Et qu'est-ce que le couple en mécanique? Un jeu, une harmonie de bielle, des pièces qui s'enclenchent et tiennent bien, tournent et font par leur union rouler des forces, aller des axes, chanter des jantes. Couple, réduction commode de l'accouplement, d'où la mécanique tire sa puissance. On les compare à des chevaux et avec ce peu d'une mise en contact d'un coït fondamental électrique naît la physique des mouvements et la chimie des genèses. Mais il y a aussi les couples en demeure, n'agissant plus prostrés dans des fauteuils, comme les vieilles juvacâtres abandonnées au fond des granges, couvertes de paille, dont les couples moteurs sont encore dissimulés sous la couche de graisse ancienne, et qui pourraient murmurer si on les réveillait vraiment, ces couples assoupis. Oh, oh, oh. Voici un petit garçon qui joue. Il joue tranquillement, ses pensées vont en lui. Peut-être se livre-t-il à de la nostalgie. Peut-être quelques questions insensées germent-elles en lui. Peut-être un peu de volupté l'effleure-t-elle. Il joue. Son cerveau et son corps se nourrissent de ce qui l'occupe, gestes ou pensées. C'est un petit garçon en activité. Ses sens devraient l'alerter, lui l'enfant, s'il avait davantage d'expérience. Le silence s'est fait autour de lui. Ceux qui le surveillent et le gardent ne parlent plus. Il est innocent dans le silence. Il ne sait pas. Il est tranquillement installé dans son refuge personnel. Il joue. Il y a bien un petit bruit qui l'a atteint, quelque chose qui aurait pu faire penser que quelqu'un arrivait, qu'une porte s'était entr'ouverte doucement comme pour surprendre. Mais il joue. Son esprit est au-delà d'ici, il vagabonde. Une porte, pourtant, en s'ouvrant doucement, déplace un petit peu d'air d'une température légèrement différente, et il y vient soudain comme un délicat flottement. Mais l'enfant est distrait. Tout a-t-il été préparé pour qu'il ne s'aperçoive de rien? Quoique le meilleur complice soit son inattention au monde. Il est peut-être en train de penser à ce père qui tarde à revenir, dont l'image s'estompe dans son souvenir, qui n'a déjà plus de traits aussi nets, ni une voix aussi ferme. Dans une seule fraction de temps, l'enfant entend la porte achever de s'ouvrir, et il voit, avant de se retourner, le corps dressé du père dans l'encadrement de la porte qu'il imagine. Et quand il se retourne, dans un seul mouvement, c'est l'image vue d'emblée qui prend corps, envahissant toute la pièce, toute l'amplitude de son regard. La joie retentit comme le coup de tonnerre. C'est le désir qui s'est matérialisé. Magicien, enfant magicien. C'est tout un bouleversement, l'accélération folle du corps, le corps qui perd le souffle, la très brève paralysie des membres, les traits du visage qui se brouillent, passant par tous les masques de sentiments, la bousculade des pensées, anciennes et récentes, comme dans un maelstrom de plaisir et de peur, le début d'un tremblement avant que les muscles ne se tendent pour jeter le petit corps vers l'homme qui entre et se fige. Aussitôt, c'est un boulet lancé, l'enfant, une force projetée, dont toute l'énergie n'est plus que mouvement, déplacement dans l'air brassé, projectile éperdu, prêt à éclater, à exploser au milieu de sa course. C'est un miracle si l'homme peut encore recevoir cette petite masse entière au creux de ses bras, contre sa poitrine, haletante, suffoquée, et l'enserrer pour que lentement l'enfant retrouve le souffle et que le corps se détende et s'abandonne au cœur de cet amour suprême.
Le rire aux aguets sur un arbre d'avril éteint l'obscénité des rumeurs volubiles, les désirs d'obscurcir. 4 notes de musique déploient leur rhétorique dans le colimaçon d'une oreille qui s'attarde, courbe le temps en lumière. Un frisson danse sur l'éloquence d'un sourcil arqué, la steppe d'une échine, le delta d'une main. Et l'esprit s'indiscipline, s'envole, se bandoline, et je m'envole. Passent les soleils sur le dos des rivières, instant de magnolia qui se dérobent au gris, instant souverain, parole de miel, désir de lui, soif d'envol. Comptez jusqu'à 3, les feuilles du trèfle. Comptez jusqu'à 3. 3 à la puissance éternité. Dans la finitude d'une vie, créez 4 feuilles. Comptez jusqu'à 4, les feuilles du trèfle, dans le regard du vent, l'envergure d'une voix. Le poème se donne à entendre. Chantons, essaimons, elle broie du vert, elle mâche les couleurs du rose au noir, la petite voix qui dépasse, miroir qui donne à voir en soi. D'une oreille distraite, ou en silence, entends-tu la résonance de la voix qui diffère, qui vient au monde en secret, la belle affaire, puis cherche un brin à être lu, ou s'offre au contraire parfois à tous les vents. Cette voix qui à rien ne sert, prétendent les esprits chagrins. Cet instant hors du temps, que beaucoup s'entêtent toujours, encore à écrire, à lire, à dire. Soit dit en passant, le poème expose, décrit, vocifère, pleure, sourit, allège, incrimine, réfute, dispute, puise sa force de vie au long des jours, ces jours qui rendent fou. Écoute cette vibration dans la cacophonie du temps, ce chant empreint de beauté qui chemine en toi, en moi, et poussé par le désir du partage entre nous. Écoute cette petite voix, peu sage, toujours en liberté. Je dis désert pour évoquer l'espoir comme une fenêtre sur le commencement. Je dis flamboyant comme un amour qui ne sait pas qu'il va mourir. Je dis reflet et l'écriture court sur la page. Je dis mandala, et l'âme de l'éphémère se donne à voir. Je dis bétail, éternité dans un enclos. Je dis poussière, voiles au ciel, strates et renaissance. Je dis sommeil, gestation de la terre, attente dans l'ouragan des nuits.